Salut, bonsoir, c'est Jazzomania. Heureux de vous retrouver comme tous les mardis, 18h-19h, c'est la Fidèle Épique qui est réunie autour de cette émission, la 400e édition. Maïté est derrière les manettes, elle est prête à faire volte-face pour nous envoyer la musique. Alain, votre serviteur, derrière le micro. On va commencer tout de suite par un hommage à un multi-instrumentiste, Buddy Collette, décédé le 19 septembre 2010. Il avait 89 ans. Il était saxophoniste alto, saxophoniste ténor, clarinettiste, flûtiste et il était également compositeur. Il avait commencé à jouer donc de ces trois instruments avec Charles Mingus et puis il avait débuté sa carrière professionnelle à l'âge de 17 ans. Vous voyez, c'était un musicien complet et aussi précoce. Sur la côte ouest, il est un des grands musiciens du bebop. En 1955, il forme son quintet légendaire, notamment avec Chico Hamilton. Et puis, il enseigne également la musique à Eric Dolphy, à Sonic Race et à Frank Morgan, donc des musiciens qui deviendront des musiciens confirmés plus tard. La pureté de son son et puis aussi un phrasé unique, eh bien, on va le redécouvrir dans un album qui s'intitulait Flute Talk, où il était rejoint par le flûtiste James Newton. C'était en Italie, dans les Bergizzi Studios de Milan, le 4 et 5 juillet 1988. Il a enregistré cet album et notamment cette composition qui s'intitule Ezio, Buddy Collette.
Vous écoutez Jazzomania sur RVL, l'on vient d'entendre en hommage à sa disparition Buddy Collette, ce saxophoniste alto dans ce morceau, décédé le 19 septembre 2010, il avait 89 ans. On l'a retrouvé dans une session réalisée en Italie avec un album qui s'intitule Flute Talk, qu'il avait enregistré pour le label Soul Note, au Barigozzi Studio de Milan, le 4 et 5 juillet 1988, et c'était l'excellent James Newton qui était à la flûte, la regrettée et talentueuse Jerry Allen qui était au piano, on l'a entendu abondamment dans ce titre de composition de Buddy Collette It's You. Jerry Boschheid était à la contrebasse et l'italien de service était Gianpiero Prina qui était à la batterie. À notre page de blues maintenant avec quelqu'un de très important dans l'histoire du Holly Blues, il s'agit de Blind Willie Johnson avec une vie bien agitée, on va dire bien malheureuse. Décédé le 18 septembre 1945, il n'avait que 48 ans. C'est certainement l'un des plus grands inspirateurs de beaucoup de guitaristes de blues, qu'ils soient modernes ou moins modernes. À l'âge de 7 ans, eh bien, sa belle-mère de l'époque, c'était la deuxième épouse de son père, eh bien, cru le bon lui lancer une fiole de vitriol au visage. S'il a rendu aveugle, il n'avait que 7 ans. Ces déboires, eh bien, vont l'obliger justement à apprendre un instrument, à apprendre la guitare en autodidacte et de chanter dans les rues pour essayer de gagner un petit peu sa vie. Il réussit à attirer l'attention du producteur de chez Columbia en 1927 et il commence à enregistrer donc à cette époque. Et il devient, avec sa voix rauque, il devient vite l'un des favoris de la région où il est né, au Texas. Et il accueille un certain succès. Malheureusement, eh bien, à la fin de sa vie, ce sera assez tragique. Sa maison va brûler. Il va dormir à la Belle Étoile, ce qui provoquera, bien sûr, eh bien, une pneumonie qui, malheureusement, l'enlèvera de cette terre. On va le retrouver dans une séance qu'il a enregistrée. Il avait fait quelques 20 enregistrements ce jour-là au Woodland Music Store, qui était un magasin de musique à la Nouvelle-Orléans, toujours pour le label Columbia. C'était le 10 décembre 1929 et il a enregistré une remarquable composition qui s'intitulait God Never Change. Blind Willie Johnson, quelqu'un de grand dans le mood du blues et même du gospel. God, I don't never change. He's God, always will be God. God in the middle of the ocean, God in the middle of the sea. By the help of the great Creator, truly been a God to me. Hey God, God don't never change. God, always will be God. God in the creation, God when Adam fell, God way up in heaven, God way down in hell. Hey God, God don't never change. God, always will be God. Spoke to the mountain, said how great I am. Want you to get up this morning, skip around like a lamb. Well, he's God. God don't never change. God, always will be God. God in the time of sickness, God in the doctor too. In the time of the influenza, he truly was a God to you. Well, he's God. God don't never change. He's God. Always will be God. God in the pulpit. God way down at the door. He's God in the amen. Oh no. God all over the floor. Well, he's God. I don't never change. Oh, always will be God.
Le prédicateur baptiste, puisqu'il l'était, il avait été ordonné. Blind Willie Johnson, à lequel on rendait hommage, disparu le 10 septembre 1945 au Texas. Son état où il était né d'ailleurs. À 48 ans, on vient de l'entendre dans une séance qu'il avait enregistrée à la Nouvelle-Orléans le 10 décembre 1929 pour le label Columbia, justement. Il faut savoir que, il avait la particularité de jouer de la guitare avec un petit canif, ce qui rendait d'ailleurs un son assez particulier. Et vous avez remarqué, les phrases qu'il détaille avec sa guitare ont été relevées maintes et maintes fois par les guitaristes modernes, comme je vous l'indiquais, avant de l'écouter. Blind Willie Johnson, c'était notre page blues. On va terminer avec un autre hommage. Cette fois-ci, c'est un trompettiste, et aussi cornettiste, bugliste, et des compositeurs et arrangeurs, un petit peu multi-instrumentiste, donc comme Buddy Collett avec lequel on a débuté l'émission. C'est Kenny Wheeler dont il s'agit. Ici, il est né à Toronto. Il est en 1930. Il est décédé le 18 septembre 2014 à Londres, à partir de 1952, il commence à séjourner à Londres. Il avait joué du cornet dès l'âge de 12 ans, et puis, justement, il s'oriente vers Londres. Il travaille dans la poste de Grande-Bretagne, et puis, en 1959, il commence à enregistrer avec des grandes formations. Il s'intéresse à tous les courants du jazz, y compris le free jazz. Et puis, il a l'occasion d'enregistrer, de jouer avec notamment l'iconiste Paul Gonsalves et Keith Jarrett. Vous voyez des artistes bien différents. 20 albums sont restés. On va écouter un extrait de son dernier album qu'il avait enregistré, un album qu'il avait enregistré pour ECM, qui s'intitule Song for Quartet. Écoutons cette composition de Kenny Wheeler, une très belle composition qui s'intitule 76.
Vous écoutez Jazzomania, on vient d'entendre le très joli son du Bugle de Kenny Wheeler, à laquelle on rendait hommage, disparu le 10 septembre 2014, il avait 84 ans. Et l'on vient de l'entendre, extrait de son dernier album en studio, qui s'intitule Songs for Quintet, qu'il avait enregistré dans les mythiques studios de Abbey Road à Londres. Vous savez, ces studios qui avaient été créés par les Beatles en décembre 2013. C'était Stan Sulzman qui était au sax ténor, John Paricelli qui était à la guitare, Chris Lawrence était à la basse, et Martin France était à la batterie pour l'accompagner dans cette composition qui s'intitulait 76. Restons en Angleterre, et cette fois-ci, allons dans les studios Rocket. En novembre 2017, Julia Bell, une vocaliste qui vient de faire un album qui a son nom, tout simplement, Julia Bell, eh bien, enregistré. On a déjà passé un extrait de cet album. Une belle voix bien originale, et on va l'écouter dans une composition d'Anthony Newsley qui s'intitule 76. Feeling Good, pardon. Flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new day, a new dawn, and a new life for me. In the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new day, a new dawn, and a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean. Butterflies are having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day's done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. And I'm feeling good, yeah. Oh, I'm feeling good, yeah, yeah. I'm feeling good, yeah. Stars, when you shine, you know how I feel. Send out the pine, you know how I feel. Freedom is mine, I know how I feel. It's a new day, a new dawn, and a new life for me. I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling La belle voix de Julia Bell, c'est dans Jazzomania sur RVL, et l'on vient de l'entendre tiré de cet album, Julia Bell, tout simplement enregistré au Rocket Studio de Londres. C'est le studio du label sur lequel elle a enregistré cet album en décembre 2017. C'est Idris Rahman qui était à la contrebasse. Julia Bell était au piano également, et
avec Salim Rahman à la batterie et Marco Piccioni était à la guitare pour nous interpréter ce Feeling Good, composition d'Anthony Newsley. On va retrouver du groove maintenant et du swing. Devon Lamar, on a déjà écouté quelques extraits de son album qui s'intitule Close But No Sugar. Il est avec son trio et c'est quelque chose d'extrêmement swingant. Écoutons cette adaptation d'un autre grand organiste des années 60, John Patton, qui s'intitule Memphis, Devon Lamar.
Devon Lamar et son album qui s'intitule Close But No Sugar, qui est paru sous le label Colemine. C'est un petit label mais qui est bien distribué en France. Et l'on vient de l'entendre dans une de ses compositions qui s'intitule Memphis, une composition qui avait été écrite par notre organiste John Patton, célèbre organiste des années 60. C'était David McGraw qui était à la batterie, admirable dans son accompagnement, et puis Jimmy James qui était à la guitare, non moins admirable pour suppléer au maître Devon Lamar qui était bien sûr au mythique Orgamon B3. On va retrouver un album qui avait été notre album coup de cœur il y a déjà quelques mois de cela. On va retrouver Mark Juana qui enregistre pour le label Motema, qui sort beaucoup de nouveaux musiciens avec des albums de qualité. Je vous propose de le retrouver avec son quartet. C'est un batteur qui est leader d'une formation, ça devient courant maintenant. Il avait enregistré ce Mark Juanet Jazz Quartet le 27 et le 28 octobre 2016 au Bunker Studio de Brooklyn, notamment une composition tirée de cet album qui s'intitule BP, Mark Juana. Très bon quartet de Mark Juana. Le titre de l'album, c'était Mark Juana Jazz Quartet. Il avait été édité pour le label Motema et enregistré Bunker Studio à Brooklyn le 27 et 28 octobre 2016. Il avait été notre coup de cœur à l'époque et on vient d'entendre une composition de Rick Inman qui s'intitule BP. Donc Jason Rigby était au sax ténor, Fabien Almazan était au piano, Chris Morrissey était à la batterie, était à la basse et c'est Mark Juana qui était à la batterie, présent mais pas envahissant du tout. Réel talent de ce batteur et d'une réunion de 4 bons musiciens. On va continuer maintenant avec une voix dont on a développé tout l'album et qui a été un autre coup de cœur en son temps, mais qui reste dans nos cœurs.
Vous le savez qu'on a le plaisir à retrouver ces albums qui ont eu notre préférence. Il s'agit de la chanteuse danoise Sine Egg, un vent qui nous vient du Nord, mais il n'est pas glacial. On va la retrouver dans une de ses compositions qu'elle a écrite avec Mathias, tirée de ce bel album qui s'intitule Dreams. Eh bien, ce ne sont pas des rêves. Le 12 et le 13 janvier 2017, elle aussi à Brooklyn, mais aussi sous studio cette fois-ci avec son pianiste attitré Jacob Christopherson. Écoutons ce très belle interprétation d'un thème composé par Sine Egg qui s'intitule Head Over High Heels. At long last I see the sun going down. Fate reality as I hit the town. Wind up in whatever, knowing that I'd rather build my castles in the air. Head over high heels, heading straight to nowhere. Keep them coming steady, following the beat. Blended, shaken, stirred up, or simply neat. Yeah, I'll be on the dance floor, honey, don't you wait for this girl to follow you home. Head over high heels, heading straight to nowhere. Shaking hips, passing bitter cherry lips, kissing Moscow Muse. Ginger ale, highball, pina colada, then a daiquiri. Eyes in Manhattan, carelessly swiped out, moving on my route. Of the night show their faces, traces of the daylight. Neon lights are coughing as the moon is laughing at the fool without a care. Head over high heels, heading straight to nowhere.
Eyes in Manhattan, carelessly swiped out, moving on my rules. Signé Egg avec ce thème qui s'intitule Hill Over High Hill, ce qu'elle a écrit avec Mathias, tiré donc de son album Dreams, et son dernier album paru, enregistré le 12 et le 13 janvier 2017 dans le System 2 à Brooklyn pour la marque Stone Records, qui est une marque danoise que vous pouvez procurer facilement. Jacob Christopherson, donc son inséparable pianiste, faisait partie de cette petite formation. Larry Gonze était à la guitare, Scott Scollay était à la contrebasse et Joey Barron était à la batterie. Ces trois-là, eh bien, font partie de la scène et des meilleurs de la scène new-yorkaise. On va maintenant aborder notre premier coup de cœur de ce mois de septembre avec un musicien français qui a attendu d'avoir 50 ans pour faire son premier album en leader. Il a été au studio Recall Le Pompignon dans le Gard. Entre le 8 et le 14 janvier, il a travaillé sur cet album qui s'intitule Side Story. Eh bien, c'est une belle réussite. Merci, monsieur Thomas Brambry, de nous avoir concocté ce très très bel album. Et on va retrouver donc un nouveau titre qui est paru chez Jazz Eleven et qui s'intitule, une composition de Thomas Brambry qui s'intitule Here, où il est rejoint d'ailleurs au piano Fender par Eric Lignini.
Et là aussi, ça swing. Thomas Brambry, c'est notre premier coup de cœur de ce mois de septembre. Un album qui s'intitule Side Story, avec une très belle pochette et un très beau livret où, eh bien, on a un petit peu les états d'âme de Thomas Brambry. C'est très intéressant. Il l'a aussi enregistré au studio Recall de Pompignan, dans le Gard, entre le 8 et le 14 janvier 2018. C'est donc une nouveauté. Et l'on vient d'entendre une de ses compositions qui s'intitule Here. Donc, on a entendu Eric Lénini qui était au piano Fender, alors que Thomas Brambry, bien sûr, était à la contrebasse. Élie Martin-Charia était à la batterie et Carl-Henri Morisset était au piano pour ce titre, donc, qui s'intitule Here, composition de Thomas Brambry. Le deuxième coup de cœur, eh bien, vous le connaissez maintenant, c'est un album qui s'intitule Melodic Canvas, qui est paru cette fois chez Duxy Records. Il s'agit du dernier album de Robin McKell, qui là aussi est une réussite. Elle revient un petit peu aux sources. Et c'est une belle réussite également. Enregistré au Summeroy Hotel de New York en janvier 2018, c'est donc tout récent. Je vous propose de retrouver une de ses compositions. Bonne chanteuse et bonne compositrice en même temps. Il s'intitule You're No Good. Robin McKell. You gon' get lost, 'cause I need to think about what you said. Every single lie you told me, every word you ever said to get in my bed. I lost my mind trying to be everything a woman's supposed to be. And I'm working at 9 to 5 and everything in between. You're making trouble that I just don't need. Mama was the one for me, but I didn't want to hear the truth. Well, Mama was the one who told me she'd leave me if I could. You're no good. You're no good. Well, I'll tell you something. I got a plan. I'm not the woman that you think I am. 'Cause I broke my back bending for your company. But in the end, you were no good for me. Mama was the one who warned me. But now that I can see the truth, well, I'm gonna leave you, honey. There ain't nothing left to do. You're no good. You're no good. Mama told me, but I didn't believe. You're no good. Yeah, she told me, but I didn't believe. You're no good. Hard to believe that I didn't see the expectation you could do what you please. Behind the curtain, you thought you could make a fool of me. But I know the story, baby, I can guarantee. Mama was the one for me, but now that I can see the truth, well, I'm gonna leave you, honey. There ain't nothing left to do. You're no good. No, no. You're no good. Mama told me, but I didn't believe that you're no good.
about what you said. Every little lie you told me, every single word you said to get in my bed. Yeah, Mom was the one for me, but now that I can see the truth, well, I'm gonna leave you, honey. There ain't nothing left to do. You're no good, 'cause you're no good, yeah. Baby, you're no good. You're no good, no. Mama told me I didn't believe. Robin McHale, c'est notre deuxième coup de cœur, avec une totale réussite avec cet album intitulé Melodic Canvas. Et l'on vient d'entendre une de compositions de Robin McHale qui s'intitule You're No Good, qui est parue donc sur le label Doxy Records, qui est distribué par Sony Music, enregistré au Samurai Hotel de New York en janvier 2018. C'est Chadwick Mitchell qui était au clavier, Daniel Chadwick qui était aux percussions et à la guitare, Vincent Archer était à la contrebasse et Al Street était également à la guitare pour l'accompagner dans ce You're No Good, composition de Robin McHale. On va terminer l'émission, ce numéro 407, avec notre ami Stanguès et le retrouver à nouveau, une fois de plus, dans un pays qu'il aimait particulièrement, c'est la Suède. Et il avait enregistré à Stockholm pour le label Roost et le label Metronome quelques séances avec des musiciens qui étaient tout simplement Swedish All Stars, s'il vous plaît, avec notamment le pianiste avec lequel il a joué énormément à l'époque, Bent Hallberg. Je vous propose de retrouver une magnifique composition de Cole Porter, non moins, et puis interprétée d'une belle manière par Stanguets, Night and Day, un standard.
Stan Getz, enregistré avec le All Swedish All Star, donc à Stockholm, bien entendu, le 23 mars 1951 pour le label Roost. Il nous a interprété Night and Day, composition de Cole Porter. Ben Alberg était au piano, Gunnar Johnson à la contrebasse et Jack Noren était à la batterie, et ainsi prend fin ce numéro 407 de Jazzomania ce soir. C'était Jazzomania numéro 407 derrière les manettes. La réalisatrice, la fée des ondes, Maïté était derrière la console. Alain, votre serviteur derrière le micro. On vous donne rendez-vous bien sûr mardi prochain, même heure, même antenne. Salut, bonsoir.